Il était une fois, dans un village côtier niché entre les falaises et la mer d'Ébène, un jeune pêcheur du nom de Kofi. Kofi était connu pour sa bravoure et son habileté à capturer les poissons les plus rares. Mais ce que tout le village savait encore plus, c'était son amour inébranlable pour Adjoa, une jeune femme à la beauté éclatante, promise à un autre homme, le riche marchand Boadu. Chaque jour, Kofi voguait au large, espérant que la mer lui apporterait non seulement une bonne pêche, mais aussi un moyen de gagner le cœur d'Adjoa. Il passait des heures à scruter l'horizon, rêvant d'un avenir où elle lui appartiendrait. Mais ce que Kofi ignorait, c'est qu'un regard mystérieux l'observait dans les profondeurs. Au fond de l'océan vivait une sirène nommée Naya. Créature envoûtante à la peau d'ébène et aux yeux brillants comme des étoiles, Naya était la fille du grand roi des eaux. Depuis des lunes, elle contemplait Kofi en secret, fascinée par sa persévérance et son courage. Son cœur, pourtant destiné aux esprits des eaux, battait désormais pour un homme de la terre. Une nuit, alors que Kofi pêchait seul, sous une lune éclatante, Naya émergea des eaux. Sa voix était un chant doux qui caressait l'âme, un murmure qui appelait à l'inconnu. « Kofi, fils de la terre, pourquoi souffres-tu pour un amour qui ne te voit pas ?» Surpris mais captivé, Kofi fixa la sirène. Jamais il n'avait vu une créature d'une telle splendeur, mais son cœur appartenait à Adjoa. « Qui es-tu » demanda-t-il, méfiant mais curieux. Naya sourit tristement. « Je suis celle qui t'aime dans l'ombre, celle qui peut t'offrir un royaume où l'amour ne connaît pas de barrière. Viens avec moi, Kofi, et je ferai de toi un roi sous les flots. » Mais Kofi secoua la tête. « Mon cœur bat pour Adjoa, et même si elle ne m'appartient pas, je ne peux en aimer une autre. » Blessée, Naya sentit une jalousie brûlante s'emparer d'elle. Elle plongea dans l'eau, jurant que si Kofi ne pouvait être à elle, alors il n'appartiendrait à personne. Le lendemain, une étrange malédiction s'abattit sur le village. La mer, jadis généreuse, refusa d'offrir ses poissons. Les filets restaient vides, les barques rentraient désespérément sans prise. Les anciens murmurèrent que les esprits de l'eau étaient en colère. Un soir, alors que Kofi ramait loin des côtes, un tourbillon gigantesque surgit sous lui. Avant qu'il ne puisse fuir, Naya apparut, ses yeux remplis de larmes et de fureur. « Tu as rejeté mon amour, Kofi. Tu as préféré souffrir pour une femme qui ne t'aimera jamais. Alors je te prendrai avec moi, là où la douleur n'existe plus. » Les eaux l'enveloppèrent, l'aspirant dans l'abîme. Kofi lutta, mais les flots étaient plus forts que lui. Alors qu'il sombrait, il murmura un dernier mot, « Adjoa ». Mais au village, un événement inattendu se produisit. Adjoa, qui jusqu'alors voyait Kofi comme un simple pêcheur, ressentit une douleur soudaine dans son cœur, comme si une partie d'elle s'en allait à jamais. Son regard se tourna vers l'horizon, et elle comprit qu'elle l'aimait. Elle courut vers la plage, et devant les anciens, elle supplia, « Grands esprits de la mer, rendez-moi Kofi !» Les sages du village, comprenant que les forces de l'eau étaient impliquées, entamèrent un rituel. Ils chantèrent, invoquèrent les ancêtres, et un vieil homme, ayant le don de parler aux esprits, appela Naya. La sirène, émue par les supplications du village, et voyant enfin l'amour briller dans les yeux d'Adjoa, comprit la vérité. Un amour imposé n'est jamais un amour véritable. Dans un dernier acte de sacrifice, elle libéra Kofi des profondeurs et disparut à jamais dans les flots. Kofi revint sur la plage, à bout de souffle. Lorsqu'il ouvrit les yeux, il vit Adjoa en larmes. « Kofi, j'ai failli te perdre. » Les jours suivants, Adjoa refusa d'épouser Boadu, défiant les traditions, et déclara son amour pour Kofi. Le village célébra leur union, et la mer, apaisée, recommença à offrir ses richesses. Mais certains soirs, lorsque la lune brille sur les vagues, on dit que l'ombre d'une sirène solitaire apparaît, observant de loin le bonheur qu'elle n'a pas pu avoir.